Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу кӑларӑм, студире Мальвина Петрова. Паянхи пирӗн кӑларӑмӑн хӑни Чӑваш Республикин гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн директорӗн наукӑпа аталану енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ Геннадий Николаев. Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ ҫавӑн пекех. Ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ кун. Геннадий Алексеевич, сирӗн ҫӗнӗ кӗнеке калӑпланса тухрӗ. Кун ҫути курчӗ. Ҫакӑнпа эпир сире саламлатпӑр. Ун пирки паян сирӗнпе калаҫӑпӑр та эпир. Ку таранччен сӳтсе явман ыйтусене хускатнӑ эсир унта. Ҫавӑн пирки тӗплӗн каласа парӑр-ха пире тархасшӑн. Тӗпчевҫӗн кашни кӗнеке тухасси вӑл, паллах, хӑйне евӗрлӗ пулӑм. Кӗнекесем тӗрлӗ, тӗрлӗ пурнӑҫӑн тӗрлӗ енне сӑнласа параҫҫӗ. Ҫапах та тепӗр чухне нумай ӗҫе ҫырса кӑтартакан пурнӑҫ енӗсем ҫинчен кӑна мар, чӗппесем тӗкӗнмен пурнӑҫӗн енне те пӑхса пӑхас килет. Ҫавӑнпа кӗнеке, ку кӗнеке чӑваш хресченӗсем ҫинчен, чӑваш хресчен, тутар хресченӗ, вырӑс хресченӗсем ҫырса кӑларнӑ кӗнеке ҫырасси нумай хут йышӑн мар, анчах уна ҫырма ҫӑлкуҫ пухасси нумай вӑхӑта тытрӗ. Ҫавӑнпа кӗнеке калӑпӑр тухасси вӑл вӑхӑтрах тухаймар тесен те калама пулать. Унта, калӑпӑр, тӗрлӗ енчен пурнӑҫа ҫутатса паракан ыйтусем калӑпӑр, сахал мар. Ну, мӗн калама пултаратӑп? Эпир, калӑпӑр, пурте илтнӗ. Вот 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ялта камсем, калӑпӑр, пурлӑх ҫинчен мӗнле уйӑрни ҫинчен. Мӗнле калаҫҫӗ? Пуянсем теҫҫӗ, эпир уна илтнӗ пурте. Ҫапах ҫӗрме пуянсем теҫҫӗ. Вот, ҫӗрме пуянсем теҫҫӗ. Ҫапах та ҫӑлкуҫсем ҫине пӑхсан унта пачах урӑхла курӑнать. Вӗсем социаллӑ терминсем, вӗсемпе анлӑ усӑ курнӑ. Эп ячӗсене кӑна каласа паратӑп, мӗн ҫине кӗрӗҫ. Пуянсем, ҫӗрме пуянсем, ҫӗнӗ пуянсем, вӑрттӑн пуянсем, хура пуянсем, шурӑ пуянсем тата кулаксем уйӑраҫҫӗ. Ҫавӑн евӗрлӗ кашнинех хӑйне евӗрлӗ вӗсем хаклав параҫҫӗ. Мӗнпе уйӑрса тӑраҫҫӗ, калӑпӑр, ҫӗрме пуян тесе кама каланӑ? Камӑн? Ашшӗнчен пурлӑх юлнӑ, уна салатса яман. Мӗншӗн тесен 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче малтан ҫемье ҫавӑрсан хресчен вӑл пуян пулман, вӑл паллах чухӑн пулнӑ, пӗр лаша пулнӑ, пӗр ӗне пулнӑ, пулнӑ пулсан. Кайран ҫемье ӗрчесе пынӑ май ун лаши иккӗ пулать, виҫҫӗ, ун ачисем ӳсет, тӑваттӑ-пиллӗк. Паллах, вӑл уже мӗн чухӑн ҫемье мар, вӑл калӑпӑр пурлӑхлӑ ҫемье. Ачисене уйӑрса кӑларать те ҫак ҫемье каллах чухӑна тӑрса юлать. Анчах ҫак чӑваш ялӗнче нумай ҫемьесем хӑш-пӗр чухне хӑйсен пурлӑхне сыхласа хӑварма пултарнӑ. Ашшӗнчен илнӗ пурлӑха тата вӗсем пысӑклатнӑ, вӗсене вара ҫӗрме пуян тенӗ. Вӑл ҫӗрме пуян, вӑл ашшӗнчен илсе юлнӑ пурлӑха тата пысӑклатни, аталантарни, вот ҫӗрме пуян. Ҫавӑн пек каланӑ. Вӑрттӑн пуян тесе кама каланӑ? Вӑрттӑн пуян вӑл кам хӑй пурлӑхне кӑтартман. Ӑна вӑл, вӑл хӑй ытти ялта пурӑнакан ҫын пекех пурӑннӑ. Кӑтартман вӑл путь, анчах ун укҫа тенкӗ енчен ун калӑпӑр капитал ун пулнӑ, ун пирки пӗлнӗ, ҫавӑнпа ун ҫинчен каланӑ вӑрттӑн пуян тенӗ. Вот мӗншӗн, мӗншӗн кӑтартманни те паллӑ. Вӑл калӑпӑр кам вӑйлӑрах пурӑнма пуҫлать, ӑна хисеплесех каймасть, мӗншӗн ӑмсанасран ӑмсанаҫ, тӗрлӗ унта сӑлтавпа инкек синкек патне те ҫитерме пултарать. Калӑпӑр вут чӗртсе яма пултарнӑ, тем, темле сӑлтав та унта нумай енлӗ. Апла пулсассӑн халӑха социаллӑ енчен хакланипе ҫыхӑнтарнӑ кӗнеке ку тесе калама пулать. Е урӑх темӑсене те ҫӗкленӗ? Ку халӑхпа социаллӑ енчен чӗрсех пулать. Ку пӗр пӗр енӗ, пӗр пайӗ темелле, пӗр енӗ темелле. Тепӗр енӗ чӑваш халӑхӗ, халӑхӗ тата ытти Атӑл ҫинчи ялӗнче пурӑнакан халӑхсемпе мӗнле килӗштерсе пурӑнни ҫинчен. Хутшӑнни вот, пирки. Ҫакӑн ҫинчен. Кунта, калӑпӑр, чӑвашсемпе ҫармӑссем хӑйсене пӗр тана хунӑ. Ҫавӑнпа вӗсем хӑй пӗр-пӗрин хушшинче тачӑ ҫыхӑну тытнӑ. Вӑл мӗнрен паллӑ? Калӑпӑр, ҫак кӳршӗллӗ ялсенче, Ҫармӑспа чӑваш ялӗсенче, унта ҫемье ҫавӑрнӑ чухне пӗр тӑваттӑмӗш пайӗ, калӑпӑр, мӗн пулнӑ, ҫавӑн пек упӑшки ҫармӑс пулнӑ, арӑмӗ чӑваш е упӑшки ҫармӑс, арӑмӗ чӑваш. Калӑпӑр, илес пулсан вырӑспа чӑваш ялӗ хушшине илес пулсан, кунта кӳршӗллӗ ялсенче унта пачах урӑхла картина. Кун пек тачӑ ҫыхӑну ҫук-ха. Калӑпӑр, унта 25 ҫак ҫемье ҫавӑрсан 22-не пӗрре кӑна е пӗрре те ҫуккӑ. Тутарсемпе мӗнле пулнӑ? Тутарсенчен кунта икӗ енлӗ. Пӗр енчен, калӑпӑр, тутарсем тӗрлӗрен пулнӑ. Тутар пулнӑ тӗне кӗнӗ те тутарсем, вӗсене крешӗнсем. Крешӗнсемпе, калӑпӑр, ҫурри кӳршӗ ялсенче ҫавӑн пек мӗн пулнӑ, пӗрле ҫемье ҫавӑрнӑ, питӗ тачӑ пурӑннӑ. А мусульмансемпе, калӑпӑр, ислам тӗнӗпе пурӑнакансемпе тата православи тӗнӗпе вӗсем хушшинче пачах пулманпа пӗрех. Эп каламас пулман тесе, пулманпа пӗрех. Вот. Вӗсем кунта урӑхла картина. Калӑпӑр, вырӑспа мӑкшӑна илес пулсан, шутламаллаччӗ, мӑкшӑ вырӑсла лайӑх пӗлет, вырӑсла пурӑнать. Ҫавӑнпа вӗсем хушшинче пӗрле ҫемье вырӑсси анлӑ сарӑлнӑ теме. Анчах пурнӑҫра пачах урӑхла. 20-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче эпӗ пӑхас пулсан картина ҫавӑн пек кӑтартса пырать. Вӗсем те вырӑссене, вырӑссем мӑкшӑсене качча илмеҫ, мӑкшӑсен каччисем вырӑс хӗрсене качча илмеҫ. Паллах, урӑхла картина кӗтмен ҫӗрте ҫавӑн пек пулса тухать. Шутланнӑ урӑх шутланнӑ тӑрӑх урӑхла пулмалла пек, анчах пурнӑҫ урӑхла кӑтартса пырать. Мӗншӗн тени тоже ун пирки те калама пулать. Мӗншӗн тени вырӑс ҫынни, вырӑс ҫыннишӗн чӑваш та, тутар та, мӑкшӑ та пурте пӗртан пулнӑ. Вӗсем хӑйне каярах хунӑ, пӗр хӑйпе пӗртанах хуман. Вот ҫавӑн пек картина кӑтартса парать. Ҫапалах ку мӗн ҫавӑн пек пӗтӗмлетӳсене эп хам шутласа кӑларса туман, пӗтӗмпех ҫӑлкуҫсемпе тайӑнса. Мӗнле ҫӑлкуҫсене усӑ курнӑ эсир? Ҫӑлкуҫ тӗрлӗрен, калӑпӑр, метрика кӗнекисем унта кӑтартса параҫҫӗ, кам хӑҫан ҫемье ҫавӑрнӑ. Ҫавӑн пек унта кӑтартнӑ, калӑпӑр, арӑмӗ хыҫалтан, у же тума пулаҫҫӗ. Если кӑтартнӑ пулсан, мӗн тесе чӑваш ялӗнчен вӑл, чӑваш хутшӑнӑвӗ, чӑвашпа чӑваш хутшӑнӑвӗ, калӑпӑр, вырӑс пулсан, унта пӗтӗмпех уйӑрма пӗлме пулать. Тата вӑл пурнӑҫ ҫынсем хаклани, ҫав пурнӑҫа мӗнле курни вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Вот пирӗн енче вот вырӑссемпе хутшӑнсах каймаҫҫӗ. Ҫавӑн пек документсем пирӗн калӑпӑр сыхланса юлнӑ. Вӗсем тӑрса юлнӑ нумай. Никольский пирӗн был ҫавӑн пек чаплӑ ученый пулнӑ, профессор. Ун фондӗнче ҫавӑн пек материалсем ҫителӗклех. Эп нумай тесе калама, ҫав тери нумай тесе ҫителӗклӗ тупма пулать. Тата чиркӳ ҫыннисем ҫырса хӑварни, тата калӑпӑр чӑваш фольклорӗ. Кунта та материалсем пур, вӗсем кӑтартса параҫҫӗ. Калӑпӑр, пӗр-пӗрне чиркени чӑваш частушки те пур. Такмаксем. Вот, такмаксем. Унта ҫыраса тупма пулать. Унта ҫак ҫӑлкуҫсене пурне пӗрлетсен ҫавӑн пек картина курма пулать. Ҫӗнӗрен пичетленсе тухнӑ кӑларӑма эсир этюдсен пуххи тенӗ. Мӗншӗн-ха калӑпӑр монографи темен ку таранччен тӗпчевсене пӗр ҫапла асӑнаттӑмӑрччӗ? Темле ятне тӗрлӗрен пама пулать. Кунта ятӗнчен мар. Кунта мӗнле уҫса парасси, ҫак ыйтусем ҫав тери кӑткӑс. Эп пӗр халӑхпа хутшӑнни терӗм. А тӗрлӗ тӗнпе пурӑнакансен, хресченсем пӗр-пӗрне хутшӑнни вӑл тепӗр проблема. Куна, куна та, паллах, ҫак кӗнеке эпир ҫутатса кӑтартнӑ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ. Вот, калӑпӑр, вырӑс тӗнӗпе пурӑнать, кам православи тӗнӗпе пурӑнать, ӑна вырӑс тӗнӗпе пурӑнать тенӗ, кам ислам тӗнӗпе пурӑнать, вӗсене, значит, мӗн тутар тӗнӗпе пурӑннӑ тенӗ, а кам ӗлӗкхи халӑх тӗнӗпе пурӑнать, вӗсем хӑйсене пачах урӑхла уйӑрнӑ. Вӗсем каланӑ, эпир чӑн чӑвашсем тенӗ, чӑн ҫармӑссем тенӗ. Ҫавӑнпа ҫак ыйтусене кунта та ҫак кӗнекере ҫырса кӑтартнӑ. Ҫавӑнпа ҫавӑн пек кӑткӑс ыйтусене пӗр кӗнекере ҫырса кӑтартма никам та пултараймасть. Мӗншӗн тесен кунта кирлӗ, калӑпӑр, хӑйне евӗрлӗ утӑмсем. Ҫак пӗрремӗш утӑм калав, ҫак пӗрремӗш ҫак кӗнеке. Апла пулсассӑн вӑл очеркпе хӑйне май пӗчӗк сыпӑксенчен тӑракан кӗнеке. Ҫавӑн пек, тӗрӗс. Тепӗр ыйту сирӗн пата. Мӗншӗн-ха вырӑсла ҫырас терӗр? Пирӗн аудитори, пирӗн аудитори вӑл вырӑс. Чӑвашла ҫырни лайӑх. Мӗншӗн чӑвашсем вулаҫҫӗ. Вот. Чӑвашсем пуринче Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мӑккӑсем пурӑнаҫҫӗ, ҫармӑссем пурӑнаҫҫӗ, тутарсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем чӑвашла ҫырни вулаймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вырӑсла ҫырни вӑл унта нимӗнле айӑп ҫук, мӗнле каламалла ӑна лайӑх мар япала тесе калама ҫук. Вырӑсла пирӗн вӑл Раҫҫей чӗлхи, пирӗн патшалӑхӑн чӗлхи, вырӑсла ҫырни вӑл ытти халӑх патне ҫитересси. Чӑвашла ҫырасси вӑл тепӗр япала, кунта тепӗр енне тухса тухать. Йывӑрлӑх пур-и? Йывӑр паллах пур. Мӗншӗн тесен эпир чӑвашла ҫырнӑ культура вӑл пирӗн пысӑках мар. Вот чӑвашла ҫырма унта чӑваш чӗлхине те эпир улӑштаратпӑр, чӑваш чӗлхине тӗрлӗрен пӗлетпӗр, паллах. Чӑвашла ҫырма йывӑртарах. Пӗрремӗш хут алла тытса куракан ҫынна мӗнпе илӗртме пултарать ҫак кӗнеке чи малтанах сирӗн шухӑшпа? Ӑнлантӑмӑр. Ку таранччен тӗкӗнмен темӑсене хускатнӑ. Этем, паллах, ҫӑкӑрпа кӑна пурӑнмасть, унӑн хӑйне евӗрлӗ интересӗ пур. Кама халӑхӑн пурнӑҫӗ интереслентерет, вӗсен кӳршӗ халӑхсен пурнӑҫӗ интереслет, паллах, вӑл хӑйне валли интереслӗ материалсем тупать, шухӑшламалли ыйтусем кунта темӗн чухлех, мӗнле хакламалла, мӗнле пулнӑ, мӗншӗн ҫавӑн пек пулнӑ, унта темӗн чухлӗ ыйту. Ҫаксене ҫавӑнпа ку кӗнекере кунта проблема кӑна лартнӑ кӑна тесе шутлатӑп эп, проблема. Ҫырас пулсан, кунта ҫак чӗкӗнмен япаласем ҫинчен ҫырас пулсан, та темӗн чухлӗ ана. Вот уҫман ана тесен те тӗрӗс пулать. Унта темӗн такам валли те ӗҫ пур. Ҫавӑнпа ку пӗрремӗш утӑмра кама интереслӗ, паллах, унта хӑй валли интереслӗ ыйтусем тупать шутлатӑп эп. Тавтапуҫ сире, Геннадий Алексеевич, пирӗн пата ҫитнӗшӗн. Ман вара пӗтӗмлетнӗ май ҫапла калас килет. Сирӗн кӗнекен пӗлтерӗшӗ чӑнахах та пысӑк. Мӗншӗн тесессӗн хальхи хивре вӑхӑтра халӑхсене пӗрлештерсе пӗр тӗвӗре, пӗр ҫыхӑра тытса туслӑхра тытма шӑпах историне пӗлни кирлӗ. Ҫав истори анлӑшне эсир хӑрамасӑр кӗрсе кайни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пысӑк тав сире паян килнӗшӗн те. Эпир вара аса илтеретпӗр, пирӗн кӑларӑмӑн хӑни Геннадий Николаев пулчӗ. Вӑл Чӑваш Республикин гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн директорӗн наукӑпа аталану енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ тата Чӑваш Республикин наукӑн тава тивӗҫлӗ деятелӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.